Ацы уалдзӕг хъӕздыг у алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ фестивальтӕй. Ныр дӕр та Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕвзонг фӕсивӕд аивады рӕзты центр «Заря-йы» уыд ӕвдӕм ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Живая классика», зӕгъгӕ, скъоладзауты хсӕн. Ирыстоны алы районтӕй минӕвӕрттӕ дзы ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинӕдтӕ, радзырдтой сӕ уарзондӕр уацмыстӕ. Нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ дӕр литературӕ зӕрдӕйы чи уарзы, уыдон ӕркастмӕ абалц кодта. Ирыстоны дӕр куыд ӕппӕт Уӕрӕсейы, афтӕ традицион систы алыхуызон литературон конкурстӕ ӕмӕ фестивальтӕ. Адӕмӕн сты уарзон. Уӕлдай ӕхсызгондзинад та хӕссынц скъоладзаутӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн. Уымӕн ӕмӕ уый фӕрцы скъоладзаутӕ равдисынц сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ арӕхстдзинӕдтӕ, ахуыргӕнджытӕ та фенынц сӕ куысты фӕстиуджытӕ. Уӕдӕ сӕ хъомылгӕнинӕгты цӕттӕдзинадыл дӕр бацин кӕнынц. Сывӕллӕттӕ канд поэзи кӕй нӕ уарзынц, уый рабӕрӕг кодта ацы мадзал. Сӕ зӕрдӕтӕм хӕстӕг айстой прозӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Живая классика», зӕгъгӕ. Конкурс арӕзт у, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ кӕсын райдайой, уый тыххӕй. Цӕмӕй ссарӕм ахӕм сывӕллӕтты, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг литературӕ чи зоны. Ӕвзардзыстӕм курдиатджын сывӕллӕтты хсӕн. Ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы бацархайдтой дыууын авд сывӕллоны Цӕгат Ирыстоны алы районтӕй дӕр. Алы архайӕгӕн дӕр радтой бар радзурын прозӕйы фыст уарзон цыбыр радзырд кӕнӕ радзырды скъуыддзаг уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг литературӕйӕ ист. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг Людмила Башаринайы хъуыдымӕ гӕсгӕ, мадзалӕн ис стыр ахадындзинад. Конкурсы руаджы скъоладзаутӕ чиныгимӕ лымӕн цард кӕндзысты. Ныртӕккӕ кӕд фылдӕр се ргом электрон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ чырӕт телефонтӕм здахынц, уӕд ахӕм мадзӕлтты фӕрцы фылдӕр бауарздзысты литературӕ. Уыимӕ хъӕздыгдӕр кӕндзӕн сӕ ныхасыхъӕд, уӕдӕ сӕ хъуыдытӕ дӕр ӕнӕкъуылымпыйӕ ӕххӕст хъуыдыйӕдтӕй дзурын уыдзӕн. Ацы конкурс банымайӕн ис ахуырадон системӕйы ирд фӕзындыл. Конкурсы сӕйраг хицӕндзинад у, скъоладзаутӕ поэзи нӕ, фӕлӕ прозӕ кӕй кӕсдзысты, уый. Уый у цымыдисаг, уымӕн ӕмӕ ныры рӕстӕг бирӕтӕ поэзимӕ тынг ӕргом нал здахынц. Конкурс адих кодтой цалдӕр къӕпхӕныл. Мадзал уыд скъолаты, районты, абон та республикон конкурс. Хуыздӕртӕй хуыздӕртӕн сӕ арӕхстдзинадӕн аргъ скодтой жюрийы уӕнгтӕ. Се хсӕн национ чиныгдоны кусӕг, фыссӕг Наталья Куличенко ӕмӕ Уырыссаг театры адӕмон артисткӕ Наталья Уварова. Дарддӕр та уӕлахиздзауты абалц кӕндзысты сывӕллӕтты центр Артек-мӕ. Хуыздӕрты арвитдзысты Мӕскуымӕ, уым конкурсӕн скӕндзысты хатдзӕгтӕ. Уӕлахиздзаутӕн ратдзысты балцӕгтӕ, сӕ бон баулӕфын уыдзӕн Уӕрӕсейы зындгонд сывӕллӕтты центртӕ Артек ӕмӕ Орленок-ы. Абоны конкурс нын бацӕттӕ кодта центр Заря-йы сӕргълӕууӕг Бзокты Алла. Бацархайдтой дзы сывӕллӕттӕ куыд горӕтӕй, афтӕ районтӕй дӕр. Уыдон равдыстой сӕ уацмыстӕ прозӕйы. Бӕгуыдӕр хорз уаид, куы кӕсиккой ирон ӕвзагыл уацмыстӕ дӕр, уӕд. Уалдзӕг куы ралӕууы, уӕд адӕймаджы зӕрдӕйы хӕххон суадонау гуырын райдайынц алыхуызон рӕсугъд фӕндтӕ. Цард цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Чи зоны, ӕмӕ искуы ацы ӕрыгон чызджы бӕллиц дӕр конкурсы ӕрцахса ӕмбӕлгӕ бынат ӕмӕ дзы райхъуыса ирон литературӕйы прозӕ дӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.